rau peb tuaj kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv mus yog hais txog tus Tswv Yexus uas nws lo lus uas nws qhia kom peb thov Vajtswv. Cov nej cim puas tau thiab yuav ntau lub tsib so. Lo lus uas thov no mas tiag tiag mas yog ib lo lus uas yus fij na yog kev thov. Peb twb kawm mus plaub qho lawm, ces hnub no tshuav ob qho thaum kawg yog. Qho ib peb kawm paub hais tias peb Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, thov kom sawv daws hwm koj lub npe no na yog. Thov muab lo lus qhuas thiaj tsim txiaj kawg nkaus rau peb tus Vajtswv, vim yog qhov ntawd, vim yog Vajtswv lub npe yog qhov tsim txiaj tshaj plaws. Qhov thib ob, thov kom koj lub teb chaws los thov kom koj los kav tib neeg lub siab. Qhov uas Vajtswv kav yus ntawd na yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Qhov thib peb, thov kom mus raws nkaus tus Tswv koj lub siab nyiam. Tiav li cas saum ntuj ceeb tsheej lub no ces kom tiav li ntawd hauv lub ntiaj teb no. Txhais tias thov kom Vajtswv koj lub dej siab uas tiav hauv peb lub neej thiab tiav hauv lub ntiaj teb no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Qhov thib plaub, tus Tswv thov kom koj pub zaub pub mov rau peb noj hnub no. Muab txoj kev uas yus muab yus lub neej tus kheej no na fij rau Vajtswv es cia Vajtswv saib xyuas ntawd yog qhov tseem ceeb tshaj plaws no na yog. Hnub no peb saib mus txog qhov thib tsib, fij los mob xas las phaj qhov npam kam phab caj no na yog. Lus Thaib hais li no, ขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น Peb Vajtswv Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, thov kom koj zam peb lub txim ib yam nkaus peb twb zam txim rau tus ua txhaum rau peb lawm. Tus Tswv Yexus qhia kom peb thov li no no na yog. Yog no na, kev yog, kev zam no mas yog muab hais mas yog qhov uas txhiv los yog qhov uas them li no. Thov koj zam lub txim los kuj yog los thov koj them nqe no na yog, los thov koj txhiv no, qhov no yog qhov tau dawb dawb los. Kev txhaum yog dab tsi? Kev txhaum txim yog dab tsi kuj xij uas nws yuam kev los nws nplees lawm no na, phim plaj lub phiab ntawm Vajtswv dej siab, ntawm Vajtswv lub hom phiaj, qhov ntawd mas yog txoj kev txhaum yog. Kev txhaum mas yog dab tsi kuj xij uas nws nplees lawm los nws tsis ncaj Vajtswv lub hom phiaj dej siab lawm, qhov ntawd suav tau tias nws yog kev txhaum os. Es kev txhaum ces kuj yog muab hais kom yooj yim, tiam sis nej ib pliag kuv mam hais txuas ntxiv yog. Yus a cas muab cais kom yooj yooj yim to taub li no hais tias muaj txoj kev txhaum ob peb yam uas yus ua rau Vajtswv, muaj kev txhaum ob peb yam uas yus ua rau tib neeg. Es los ntawm qhov twg los? Los ntawm txoj kev xav. Txoj kev txhaum uas los ntawm txoj kev xav, txoj kev txhaum uas yog los ntawm lub ncauj lus hais tawm los, txoj kev txhaum uas los ntawm taum plos lwm pes tua nees yus ua ntawd na yog. Kev txhaum uas yus txhaum rau Vajtswv na, Vajtswv thov koj zam lub txim rau peb. Qhov peb ua txhaum rau koj no na, thov koj zam rau peb ib yam uas peb zam rau lwm tus ua txhaum rau peb. Es peb ua txhaum dab tsi rau Vajtswv no na yog? Qhov no kuv yog tua yam xwb, tiag tiag mas muaj ntau rau no. Tshej qhov uas yus lab lawm no na, lab lawm mas yog qhov tias yus tsis rau nqe, tsis quav ntsej, los tsis pe hawm Vajtswv los ntawm yus lub siab tiag tiag. Koj txawm tuaj pe hawm Vajtswv tiag, tiam sis yog koj tsis pe hawm Vajtswv ntawm lub siab tiag tiag, mas thwm tau tias txhaum no na. Kuv niaj hnub mus tsev so mas zoo siab tshaj tias tuaj txog tsev so, tiam sis tsis paub tias niaj hnub tuaj ua txhaum tim tsev so no na. Vim yog dab tsi? Koj lub cev tuaj txog xwb, koj lub siab koj tus ntsuj tus plig tuaj tsis txog. Ib pliag noog thauv xam seb leej twg yuav thauv tuaj no yog kaw kiag thauv xam na. Sij hawm no mas kuv nrog Vajtswv sib txuas lus xwb, kuv tsis nrog lwm tus sib txuas lus li no na. Yus lab lawm, yus lab lawm los qee zaum yus tsis ua cas li no na, yus siv lo no. Ces qhov koj tsis ua dab tsi los ntawm lub siab tiag tiag qhov ntawd yog txhaum na, txhaum. Mas hais txog qhov no lauj no ces peb cov no tsis txhaum loj los txhaum me ntag na, tsis yog tuaj qhov no lawm tsis txhaum na. Tuaj qhov no lawm los haj tseem txhaum. Qhov thib ob, peb ntxim nyog yuav fij lo lus qhuas Vajtswv los peb ua tsis tag, peb ua tsis tiag li no na yog. Txuas ntau mas yus tib neeg mas yus xav kom luag thiaj yus xwb os. Mas yog yus hais dab tsi laub no ces yus muaj ntsis hais tias yog yus no na, yus peev xwm, yus txoj hmoo, yus txoj kev txawj kev ntse yus thiaj ua tau tej no. Tiag tiag mas yus qhov ntawd kuj yog ib xuam thiab, yog Vajtswv pub yus thiaj ua tau, tiam sis qhov kawg tiag tiag mas yus yuav tsum tias yog Vajtswv koj pub kuv thiaj ua tau tej no, koj pub kuv thiaj muaj. Yog yus haj tseem zoo li no lauj no ces xav tias yus ua txhaum rau Vajtswv os na. Yam uas yus ntxim nyog muab rau Vajtswv, qhuas Vajtswv kom kawg, koj muab qee ib qho los qhuas koj lawm, qhov no yog txoj kev txhaum na ntawm Vajtswv na. Qhov thib ob, qhov koj tsis ntseeg thiab cia siab rau Vajtswv txoj lus na. Vajtswv txoj lus qhia li no mas, xyov puas li ntawd ne li no na. Qhov koj xoom xais ntawd mas yog qhov koj txhaum tub qaug Vajtswv. Kuv xav tias peb kuj txhaum qhov no ntau heev thiab os. Qhov txhaum txuas ntxiv mus yog qhov tias tham no na. Qhov koj ua los kuj yog, qhov koj tshuav los kuj yog, tham lawv koj klam npaij luj qhov lob kwv li no na yog. Koj ntseeg Vajtswv lawm tiam sis koj tseem tshuav qhov ub qhov no nyob hauv koj lub neej es pe hawm nws thiab no na. Tej khaj lees qhov kheev mas peb cov no tsis muaj lawm yog. Txhob cia tej ntawd khuam khuam yus lub neej. Yog muaj lauj no txawm tias koj nyiam Vajtswv tsis tag, koj thiaj nws tsis tag, koj tseem qee koj lub siab rau ib qho, rau ob qho. Yog peb ua li no lauj no ces peb txhaum Vajtswv. Qhov txuas ntxiv mus yog qhov tias koj lam tau lam hais Vajtswv lub npe los yam tsis rau nqe no na. Phaj nam yeej mej xov khuam. Cov neeg Yixayees mas lawv tsis tau tawm Vajtswv lub npe yam nyob nyob cia li tawm tsis tau. Lawv tawm Vajtswv lub npe mas lawv twm tau tias yog ib lub npe tsim txiaj mas lawv tsis tau lam tau lam hais tawm ntawm lawv lub ncauj los li. Mas qee zaum yus kuj ua yooj yooj yim li ntawd yog. Qhov txuas ntxiv mus, yus lab maj lwb lab lawv vas xas npas tos no na yog. Hnub uas yus ntxim nyog yuav qee rau Vajtswv, koj pheej tsis qee, koj pheej muab hnub ntawd siv ua koj tug lawm thiab li no na, qhov no mas txhaum yog. Pob caij uas yus maj maj ua liaj ua teb no na, caij no mas yus txhaum rau Vajtswv ntau thiab os. Hnub no qee tseg cia kom hnub no lauj no ces tiag tiag txhua hnub yeej yog Vajtswv hnub, tiam sis hnub no mas txhob txwm teeb tseg cia tshwj xeeb hais tias hnub no peb mus ua ke es peb mus qhia peb txoj kev zoo siab, peb txoj kev uas peb thiaj peb qhuas nws rau nws, peb kuj tau txais koob hmoov ntawm nws los kho peb los roos peb ua lub neej txuas ntxiv mus thiab. Mas yog hnub uas yus ua li no, tiam sis koj ua tsis txhij tsis txhua lauj no ces suav tau hais tias yus txhaum. Yus khib koos Vajtswv, yam uas yog Vajtswv tug koj tsis muab rau Vajtswv, koj qee Vajtswv tug, qhov no txhaum. Qhov no peb kuj txhaum, tsis txhaum loj kuj txhaum me thiab lauj. Yog leej twg qee Vajtswv tug lauj no ces xav tias nws khib koos Vajtswv. Yog khib koos Vajtswv, twb txhaum rau nws mas yeej txhaum rau nws ne yog. Qhov txuas ntxiv mus, yus ua kom lwm tus saib tsis taus Vajtswv. Yus na, lawv tsis pom Vajtswv, tiam sis lawv paub tias cov no ntseeg Vajtswv, lawv paub tias yus ntseeg Vajtswv, es yus pheej ua yus lub neej kom lwm tus pheej hais tias es koj tus Vajtswv li koj los koj nyuam qhuav ntseeg tau li koj xwb. Yog ntseeg li koj ces peb tseem zoo tshaj rau koj. Yog lawv hais lo no tau thaum twg lauj no ces xav tias lawv tab tom thuam Vajtswv vim yog koj, ces qhov no txhaum Vajtswv lawm. Koj tab tom ua koj lub neej kom lawv rhuav Vajtswv, lawv saib tsis taus Vajtswv, ces koj txhaum rau Vajtswv lawm. Cov peb tsawg tus ua li no na yog, los koj laj mej laj lwm na, koj yuam cai los koj tsis rau nqe rau Vajtswv tej lus qhuab qhia los rau nws dej siab, qhov no kuj yog txhaum. Mas nws txhua hnub mas yus pheej ua li os yog. Tiag tiag qhov yus txhaum rau tib neeg no mas tiag tiag yeej yog txhaum rau Vajtswv, pib ntawm Vajtswv los yus thiaj li mam ua rau tib neeg. Qhov txhaum rau tib neeg, qhov ib yam txhaum loj mas yog qhov tias yus tsis saib hlob niam thiab txiv. Qhov no mas suav tau tias yog ib yam txim loj tshaj os, qhov tsis saib hlob niam txiv no na. Vim yog niam txiv tam lub ntuj lub teb, dhau ntawm Vajtswv los ces yog niam txiv ntag, mas yog koj saib tsis taus niam txiv lauj no ces yog koj ua txhaum rau Vajtswv, koj thiaj li ua txhaum li no rau koj niam koj txiv, mas lub txim no yuav txim loj na, tsis yog txim me, ris tsis tag, them tsis tag. Qhov txuas ntxiv mus yus haj tseem ua rau lwm tus thiab, tiam sis qee tus nws kuj tias tsis ua txog qeb lus lees li no, tsheej kev tua neeg no na yog. Yus tsis tua tib neeg tiag tiag, tiam sis yus tua tib neeg yus los ntawm yus tej lo lus hais nws lawv twb tuag lawm, cov tsawg zaus no na. Los yus ua kev txhaum ntawm txoj kev nkauj kev nraug, yus ua tub sab, ua tub sab, yus ua tim khawv cuav phab yas theb no na yom. Yus ntshaw yam uas yog lwm tus tug, tsis yog yus tug ntawd na. Qhov no yog muab hais los ntawm ces hais los ntawm Npas Nyas Xis Pas Kas qhov thib 5 mus txog qhov thib 10, tej yam loj loj, tiam sis muaj tej me me uas ncau tej no mus lawm thiab li no yom. Tshej yus khib ib tshav, pom leej twg sib hlub mas yus khib yog ua kom lawv tawg, pom leej twg tau ntau mas khib kom lawv poob es yus tau, los yus xav tsis zoo, los yus chim, yus chim, yus ntxub pliam thiab yus ua tsis zoo. Yus cais pab cais pawg, yus sib tawg, yus ua yeeb ncuab li no yom. Qhov no puav leej yog txoj kev txhaum. Qhov uas yus tsis muaj txoj kev ncaj ncees, seb dej ua ntu seb neeg ua plhu, qhov ntawd lwaj pas ti npam ntawd na yom. Yog tus no mas koj ua no rau nws, yog tus no mas koj ua no rau nws, phem tau tias lwaj pas ti npam, tsis ncaj ncees. Qhov fais xus, fais xus mas siv nej qhov maiv nyiaj lob os, ua tua, yim khav los tsuj yuam lwm tus es kom yus ntsia zoo tuaj li no na. Qhov uas yus nyiam kev phem kev qias kev tsis huv na, los yus hais tej lo lus uas tsis zoo mloog, tej uas ntxhib ntxhib, tej uas tsis zoo hais tsis zoo mloog tej ntawd na yom. Qhov uas yus qaug dej qaug cawv, yus qaug rau tej tshuaj muaj yees los yus noj yus haus yam uas tsis ntxim nyog. Yus haus ntawm yus vaj yus tsev ntag tiam sis nrov mus txog lwm tus lub tsev lawv lam khas yus no na, ua chaw looj koov rau lawv. Qhov no kuj yog kev txhaum. Qhov uas phas kev les no na yom, qhov yus ua lub neej ua teeb meem rau luag, ua rau luag ntxhov siab, sib ntaus sib ceg, kom qhov npuj vais, lob kua lwm tus li no na. Tej no mas yus ntsia qhov no nws kuj tsis ua luaj twg na, tiam sis yog txoj kev txhaum. Qhov yus hais cuav, lawv hais li no xwb koj muab hais txhab me ntsis coj mus hais rau txuas rau tus no lawm li no na. Peb ua neeg nyob mas peb muaj ntsis muaj txoj kev txhaum ntau heev los ntawm yus ncauj lus hais. Qee zaum yus hais tsis zoo rau lwm tus los yus pheej nyiam nyiam ua kom muaj txoj kev sib tawg li no na. Los phuj xiam xiv no, lus Hmoob hais li cas xiam xiv no na? Kuv tsis tshua paub lus Hmoob zoo thiab yom. Lus Mab mas nws yeej meej txaus thiab los mas, peb nyiam nyiam hais tej lo lus no li os na. Thiab yus yam uas yus twb ntxim nyog ua los yus pheej tsis ua, yus paub tias qhov no zoo es koj tsis ua lauj no ces qhov no yog txoj kev txhaum. Mas qhov no kuv yog tua yam xwb, tiag tiag mas muaj ntau ntau li. Mas txhua txhua hnub mas yus ua txhaum rau Vajtswv thiab ua txhaum rau tib neeg pas cas li lauj tej no na. Es Vajtswv thiaj li hais kom txhua txhua hnub koj yuav tsum tau thov Vajtswv es kom Vajtswv zam yus lub txim. Txhua txhua hnub yus ua txhaum rau Vajtswv thiab yus ua txhaum rau tib neeg, tsis ntau los kuj tsawg, yog tus ntawd tsis dag nws tus kheej na, peb yuav pom tias txhua hnub peb yeej ua li. Tiam sis txawm yog li ntawd los yog muab hais los yus ua txhaum rau Vajtswv ntau tshaj dua yus ua txhaum rau tib neeg. Koj txawm ua txhaum rau Vajtswv thiab rau tib neeg los tiag tiag koj ua txhaum rau Vajtswv ntau tshaj dua yus ua txhaum rau tib neeg os. Yog no, qhov no thiaj yog ib qho Vajtswv pom hais tias lub nra hnyav no mas yog nyob ntawm nws mas nws ua lub neej mus tom ntej nyuaj nyuaj, nkaus nyob ntawm yus xub pwg na, txoj kev txhaum mas yog ib yam nkaus lub nra hnyav hnyav, ua kom koj lub cev hnyav hnyav uas koj mus tau tom ntej qeeb qeeb nyuaj nyuaj, koj yuav tsum muab qhov ntawd txo kom tau. Mas yog no yus thiaj yuav tsum tau thov Vajtswv kom Vajtswv zam yus txoj kev txhaum txim ntawd na yom. Es peb yuav paub tias txoj kev txhaum txim ntawd Vajtswv yuav zam rau yus los tsis zam rau yus, Vajtswv ntsia los ntawm qhov tias koj puas rau nqe rau qhov koj thov kev zam txim ntawd. Ces tus Tswv Yexus thiaj li piv lo lus no rau peb yom. Xwb Petus nws nug Vajtswv hais tias, Tswv Ntuj, yog lwm tus pheej ua txhaum rau kuv no, kuv cov kwv tij no pheej ua txhaum rau kuv no, kuv yuav zam txim rau nws xya zaus no puas txaus? Vajtswv hais tias tsis yog xya zaus, เจ็ดครั้งคูณด้วย 70 li no na yom. Tsis yog xya zaus. Xib hwb hais tias peb zaug no ces twb txaus lawm, tiam sis kuv twb tshaj ua xya lawm thiab na, Vajtswv puas txaus xya zaus? Tiam sis Vajtswv hais tias yuav tsum yog ib txhiab ib txhiv mus li. Qhov koj zam txim no na, yuav tsum zam mus li. Yog Vajtswv zam rau koj peb zaug xya zaus xwb lauj no ces koj kuj zam peb zaug xya zaus rau lwm tus tau. Tiam sis yog Vajtswv zam rau koj ib sim neej kawg, koj yuav tsum zam rau lwm tus ib sim neej. Yog muab hais yooj yim ces hais li no yog. Mas txoj kev zam txim lauj no ces yog peb yuav kawm lauj no ces kuv xav tias peb kawm ntawm tus Tswv Yexus lub neej. Qhov ntawd yog qhov yooj yim tshaj. Zam lub txim rau lawv thiab kuv txiv, vim lawv tsis paub tias lawv ua dab tsi no na yom. Qhov zaum tus uas nws ua txhaum rau yus ntawd nws tsis paub tias nws tab tom ua dab tsi, es qhov ntawd tab tom ua phov xiav haiv rau nws tshaj dua ua rau yus los nws tsis paub. Vajtswv thiaj li piv lo lus piv txwv li no hais tias nws muaj ib tug qhev mas nws tshuav nuj nqes ntawm vaj ntxwv 10000 tas las li no na. 1 vam tas las ntawd yog muab ntaus nyiaj mas 1 tas las mas thauj kam 2 meem 2 vam, mas yog 1 meem tas las ntawd mas thauj kam 200 lab. Tus qhev no tshuav vaj ntxwv nuj nqes 200 lab, hais kom yooj yim yog. Ces nws thov thov nws them tsis tau ces nws thov lauj no ces vaj ntxwv kuj zam txim, zam nuj nqes no rau nws dawb dawb li, es tsis them li no na. Tiam sis nws tawm mus ces nws ntsib ib tug uas yog qhev ib yam, tiam sis tus ntawd tshuav nws nuj nqes 100 denarias li na. 1 denarias mas thauj kam nqe zog ib hnub, ces yog 100 lauj no ces peb muab piv rau niaj hnub nim no ces yog ib hnub ntawd tau 300, ces 100 denarias thauj kam nqe zog 100 hnub los yog 3 vam, 3 vam li no na yog. Ces thaum tus qhev no tshuav nws lauj no ces nws tsis zam li na, them kom tag. Yog koj them tsis tag mas yuav tsum muab koj coj mus kaw. Ces lawv thiaj li muab nws coj mus, nws thiaj li muab tus qhev no coj mus kaw lawm, tus qhev uas tshuav nws nqe no na. Ces thaum kawg no ces lawv ib co qhev ntawd thiaj mus qhia rau vaj ntxwv, ces vaj ntxwv paub li ntawd ces vaj ntxwv thiaj li hais tias, koj tshuav kuv nuj kuv nqe na ntau tau npaum li no 200 lab, es tus no tshuav koj 3 vam xwb ua cas koj tsis zam rau nws? Kuv twb zam rau koj dawb dawb ua cas koj ua nruj ua tsiv rau tus no tag npaum li no? Yog li no, txawm tias koj tsis pom hais tias qhov uas kuv zam rau koj ntawd muaj nuj nqes dab tsi, koj thiaj tsis zam rau tus tod. Yog li no txij no mus na, yuav muab koj mus kaw, es koj yuav tau tawm los lauj no ces yog koj them tag hnub twg koj mam tawm los tau. Ces qhov no yog lo lus piv txwv hais txog txoj kev zam txim. Yog li no qhov uas yus na yuav zam txim rau nws thiab qhov uas yuav tsum thov Vajtswv zam txim rau yus ntawd na, thiaj yog yam uas tseem ceeb uas yuav tsum tau ua txhua txhua hnub vim yus pheej niaj hnub ua, yus pheej niaj hnub ua. Qhov uas luag ua rau yus lauj no ces yus ntsia hais tias yog ib qho uas nws loj tshaj no na yom, tiam sis qhov yus ua rau Vajtswv mas yus ntsia tias yog ib qho uas me tshaj no na puas yog? Thov Vajtswv zam txim yam yooj yooj yim li, tiam sis qhov uas luag txhaum rau yus mas nws yog qhov uas me tshaj dua qhov uas yus ua txhaum rau Vajtswv los yus ntsia tias nws yog ib qho uas loj tshaj yus zam tsis tau. Yog no, Tswv Yexus thiaj li qhia hais tias qhov uas Vajtswv yuav zam txim rau koj lauj no ces los ntawm qhov uas Vajtswv ntsia tias koj rau nqe rau qhov uas koj pom tias txoj kev txhaum txim koj ua ntawd yog ib yam uas tsis ntxim nyiag yuav ua. Es koj txhob paub hais tias qhov ntawd koj rau nqe, paub los ntawm qhov tias koj zam rau lwm tus na. Koj ntsia tias qhov ntawd yog ib qho muaj nqe tsim txiaj koj kav zam rau lwm tus lauj no ces qhov uas koj thov kom Vajtswv zam rau koj, koj thiaj rau nqe rau qhov ntawd tsim txiaj thiab li no yog. Tsim txiaj mas kawg peb yuav tsum tau xyaum ua tej no, vim yog tej no yog tej yam uas nws pheej yuav tshwm hauv peb lub neej. Es peb yog ib tug tib neeg laus laus yus nyuaj nyuaj ua los kawg yuav tsum tau xyaum ua. Clip no nws tshwm los tsis ntev no kuv xav tias ntau leej ntau tus pom lawm, kuv ib nyuag qheb rau peb pom es peb ho kawm qhov no thiab yog. Qhov no mas los ntawm ib niag me tub muaj ib niag ntaus qhov ncauj tawg. xiav. Niag tsho dawb no mas muab niag tsho no ntaus qhov ncauj tawg no. ขอโทษแล้วเขาจะหายเจ็บไหม ไปต่อยเขาปากแตกเลือดไหลน่ะ หนูเป่าแล้ว เพื่อน เพื่อนจะให้เติ้ลพาไปหาหมอไหมลูก ถ้างั้นก็โทร ไม่ต้องฉีดยานะ ต้องเอาเบตาดีนมาหยอดปาก ไม่ต้องเอาเบตาดีนหรอก ต้องเอาผ้ามาแปะอยู่ดี ผ้าแปะเสร็จแล้วก็แปะไว้นานๆ พอแผลหาย ต้องไม่ไปล้างไหเลย แล้วจะให้ครูทำยังไง จะให้ครูทำยังไง ให้ครูทำยังไงลูก บุ๋ม ให้ครูทำยังไง โทรบอกตำรวจไหม เอาไหม โทรบอกตำรวจไหมลูก ทำไมล่ะ ก็เพื่อนเขาต่อยหนูปากแตกอ่ะ กลัว กลัว กลัวตำรวจ กลัว หนูกลัว กลัวแล้วหนูทำเพื่อนทำไม หนูจะตีมือตัวเอง ไม่ทำอีกแล้ว จะเชื่อได้ไหมล่ะ เชื่อได้ครับ แน่ใจนะ แน่ใจ อ้าว หนูจะเอาผิดเพื่อนไหมลูก ไม่เอาอีกแล้ว ครูถามบุ๋ม บุ๋มเอาผิดเพื่อนไหม ไม่เอา เอา งั้นขอโทษกัน กอดกันด้วย ขอโทษนะเพื่อนบุ๋ม กอดกันด้วย กอดกันด้วย เป็นเพื่อนกันไปเลย ไม่ทำอีกแล้ว Muaj ntau yam peb yuav tsum kawm ntawm me nyuam yaus los yom. Lawv thab plaub lawv sib ntaus los xyov ua cas lawv txawj sib zoo sai sai li na. Tiam sis cov no mas chim ntev heev los yog. Tiag tiag yus ua txhaum rau lwm tus mas tus, tiag tiag qhov lub nra uas yus tus twg sab tshaj, tsis yog tus uas yus ua txhaum rau lawv, tiam sis yus yog tus ua txhaum no mas yus sab tshaj ntag os. Mas qee zaum yus kuj xav tias, niag no ua txhaum rau yus mas tsis ntxim nyog yuav zam lub txim li no na. Tiam sis qhov nws ris lub txim uas nws ua txhaum ntawd na sab tshaj rau qhov uas nws ua yus ris. Yus txawm nyuaj nyuaj siab los nws sab tshaj rau yus. Mas nej xav kem ob tug no na yom, tus uas nws raug ua nws tsis hais lus dab tsi li, twb tsis ua luaj twg, tiam sis tus ua mas pheej muaj lub siab foob nws na, yus ua tsis yog lawm, ntshe tsum raug rau txim li no. Mas thaum lees tag lawm no ces lub siab du lawm, lub siab kaj lawm. Mas qhov uas yus yuav pom hais tias qhov uas yus zam txim rau lwm tus no lauj no ces nws yog ib qho uas muaj nqis tshaj, yog ib qho tsim txiaj tshaj lauj, ces yus thiaj li mam pom hais tias qhov uas Vajtswv zam txim rau yus no na, yog ib qho tsim txiaj tshaj thiab muaj nqis tshaj. No ces yog koj tsis zam txim rau lwm tus lauj no ces txhais tias koj tsis tau hloov tshiab, ces yog tus tsis tau hloov lub siab tshiab no ces Vajtswv yuav tsis zam rau nws thiab. Nws ces peb hem phov uas nws los khaub zig na. Thaum yus thov Vajtswv tias Vajtswv thov koj zam lub txim pub kuv tej uas kuv ua txhaum rau koj, ib yam nkaus lwm tus twb ua txhaum rau kuv lawm es kuv zam rau lawv lawm. Yog yus kav ua li no lauj no ces Vajtswv thiaj pom tias o, yus yeej rau nqi, yus yeej pom hais tias nws yeej ua txhaum tiag tiag es lwm tus ua rau nws los nws twb zam tau. Yog li no qhov uas nws thov kom kuv zam nws tiag tiag txhais tias nws yeej los pom hais tias qhov uas zam txim ntawd yog ib qho tseem ceeb, es nws thiaj zam rau yus thiab. Mas qhov no yog ib qho uas yus ntxim nyog tau txais kev zam txim ntawm Vajtswv los tsis tau txais. Vajtswv ntsia los ntawm qhov hais tias koj puas muaj khuam cim cais thov kev zam txim no na. Yog koj muaj khuam cim cais lauj no ces ntsia ntawm qhov koj zam rau lwm tus ne. Yog koj tsis zam rau lwm tus lauj no ces txhais tias koj tsis muaj khuam cim cais uas thov kom Vajtswv zam rau koj, los koj ntsia tias qhov ntawd mas tsis muaj nuj nqis dab tsi li no na. Thov yam yooj yim es kom nws zam yooj yooj yim no na. Tiam sis thaum koj ua rau luag mas ua cas koj ua nyuaj nyuaj li, tiam sis koj kuj xav kom Vajtswv ua rau koj mus ua yooj yooj yim li no, Vajtswv tsis kam no na yog. Ces lo lus no thiaj li yog ib lo lus hais tias Yog yus zam lwm tus lub txim lauj no ces Vajtswv yuav zam yus lub txim thiab. Es nws thiaj li hais lo lus tias, Vajtswv Leej Txiv, thov koj zam peb sawv daws lub txim ib yam nkaus peb twb zam txim rau tus ua txhaum rau peb lawm, ด้วยเหตุผล li no. Mas yog li no leej twg txawm ua txhaum rau yus lawm los kawg koj yuav tsum tau zam txim xwb, vim yog yus pheej ua txhaum rau Vajtswv los Vajtswv pheej zam rau nws ne, zam rau yus ne. Ces kawg leej twg pheej ua rau yus los kawg yuav tsum zam xwb no na. Peb zaug ces txaus los kab, xya zaus nkaus pes rau hais ces qhov zaum twb txaus lawm, tiam sis Vajtswv tias tsis yog xya zaus, yuav tsum ib txhiab ib txhis mus li zoo nkaus Vajtswv twb zam rau koj ib txhiab ib txhis. Yog tsis yog li ntawd lauj no ces yus yuav raug kaw no na yom. Yus yuav ris lub nra ntawd hnyav hnyav mus txog hnub uas koj zam rau lwm tus tag ces lub nra ntawd thiaj li mam sib. Tsis yooj yim os, tsis yooj yim. Niaj hnub nim no tos mus tom ntej nyuaj nyuaj tos yus ua lub neej uas koj tshawb kev mob kev nkees uas koj tshawb tsis tau hais tias kuv txoj kev ntxhov siab qhov no los qhov twg los, kuv kev mob kev nkees no los qhov twg los, kuv txoj kev nyuaj siab no los qhov twg los, ntshe twb los ntawm txoj kev txhaum txim uas nws khub nyob li no uas nws zais cia tob tob uas qhov zaum koj twb cim tsis tau lawm. Tiam sis qhov ntawd tsis tau raug zam, ces niaj hnub nim no thiaj zoo li no. Mas yog no yus yuav tsum tau tshuaj saib hauv yus lub neej. Lo lus txuas ntxiv mus, Vajtswv thov koj na yom, qhov อย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย, thov koj tswj peb lub neej, tso kav tso kwm peb lub neej es kom peb muaj yeej li no na. Mas yus yeej paub tias yus yog me nyuam neeg mas yus kuj yuav qaug zog mas yus yuav tsum cia Vajtswv tswj yus lub neej li no na yom. Cia Vajtswv tswj yus lub neej, มอบการอารักขาชีวิตกับพระเจ้า lus Thaib hais li no. Peb los saib me ntsis tso hais tias txoj kev thov koj pab peb kom txhob poob los txhob qaug rau txoj kev sim siab. การทดลอง, txoj kev sim siab no na yom, การทดลอง yog การทดสอบ no na, yog muab hais los lawm ces yog การทดสอบ, yog การพิสูจน์ li no na. พิสูจน์, siv ทับศัพท์ lus Thaib no ntshe yeej meej lawm thiab yom. การทดลอง lauj no ces kev sim siab no mas yog koj hais mus rau fab lo lus uas nyaj lob los lauj no ces nws yog txoj kev loj luas no na, kev ntxias ua kom koj yuam kev, muaj lub hom phiaj ua kom koj puam tsuaj ua kom koj qaug na. Yog hais mus rau fab tsis zoo na, การทดลอง lauj no ces yog txoj kev loj luas na, yog hais mus rau fab tsis zoo os. Yog hais txog fab zoo lauj no ces nws yog qhov ทดสอบ no na, yog ทดสอบ, yog qhov uas sim, พิสูจน์. Qhov ntawd muaj lub hom phiaj tsis yog ua kom koj puam tsuaj, tsis yog ua kom koj qaug, tiam sis ua kom koj haj yam ruaj khov, ua kom koj loj hlob tuaj. Txawm yog ทดลอง ib yam tiam sis nws muaj เหมือนเหรียญสองด้าน no na yom. Yog fab tsis zoo lauj no ces ua kom koj yuam kev, ua kom koj puam tsuaj, ua kom koj qaug. Hais txog fab zoo lauj no ces yog qhov tshuaj saib koj kom koj yog tseem nyiaj tseem kub, ua kom koj haj yam khov sim, ua kom koj haj yam muaj zog, ua kom koj haj yam ruaj khov, mas nws muaj ob fab lus li no. Es leej twg yog ผู้ทดลอง li no na? Yog peb saib hauv Vajtswv txoj lus mas leej twg yog ผู้ทดลอง? Tus thib ib muab hais los mas yog yus ntag os, tus thib ob mas yog lwm tus, tus thib peb mas yog Ntxwg Nyoog, tus thib plaub mas yog Vajtswv. Nws muaj ntau leej ntau tus เกี่ยวข้อง rau yus lub เหตุการณ์, tej xwm txheej uas tshwm rau yus lub neej. Qee zaum yog yus ntag, qee zaum yog lwm tus, tus txheeb tus ze, tus uas yus hlub, qee zaum yog Ntxwg Nyoog, qee zaum yog Vajtswv ntag. Mas peb yuav pom hauv Vajtswv txoj lus hais tias thaum chiv keeb los txog niaj hnub nim no nws yeej los muaj txoj kev sim siab sib txuas los li no, tsis hais tias ib ntus muaj xwb ib ntus tsis muaj na. ตั้งแต่ Adas Evas los txog tiam ua ntej uas tus Tswv Yexus, los txog tus Tswv Yexus, los txog tiam tom qab tus Tswv Yexus, es peb niaj hnub nim no kuj yuav tsis dhau tej no, peb yuav tsum tau ntsib tej no. Tswv Yexus thiaj li hais kom peb nco ntsoov thov li no txhua hnub li no na yom, thov li no txhua hnub. Yog lwm tus mag es peb yuav tsis mag pes pais tsis tau, yog lwm tus raug peb yuav tsis raug pes pais tsis tau. Mas การทดลอง mas yog kev sim siab. Hais mus rau fab tsis zoo lauj no ces ua kom yus puam tsuaj, ua kom yus yuam kev. Hais rau fab zoo lauj no ces qhov yuav lim yus, yuav ceev yus, kom yus ruaj khov yus tseem nyiaj tseem kub. Ib yam uas xav kom peb paub thiab mas yog qhov hais txog txoj kev sim siab no na yog. Vajtswv txawm yuav sim yus tiag tiam sis Vajtswv yuav tsis dag ntxias yus nkaus ntxwg nyoog ntxias yus es ua kom yus puas tsuaj, Vajtswv yuav tsis ua li no na. Vajtswv yuav sim kom yus tseem, tiam sis Vajtswv yuav tsis ntxias yus kom yus qaug es kom yus piam, Vajtswv tsis ua li no na. Hauv Yakob tshooj 1 nqe 13 mas hais li ntawd yog. Qhov txuas ntxiv mus qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj os. Tus uas tseem ceeb kawg nkaus mas yog yus na, yog yus os. Tsis yog Vajtswv, tsis yog lwm tus, tsis yog Ntxwg Nyoog, yog yus. Yus, lus Thaib hais tias kis les no na, lus Hmoob hais tias yuav hais tsis muaj ib lo lus twg roos lo lus no tag. Kis les no mas yog txoj kev ntshaw, yog yus txoj kev mob siab, uas yus pheej mob siab qhov ntawd no na yog. Qhov ntawd yog qhov yuav ntxias yus ntag. Koj mob siab rau qhov twg lauj no ces qhov ntawd yuav ntxias yus ntag. Ces nws maj mam ntxias yus mus na. Ces thaum kawg koj qaug rau nws me ntsis, qaug rau nws me ntsis, ces thaum kawg qaug tag, ces ua kom yus puas tsuaj no na yog. Thaum ntej mas nws tsis ntau, nws maj mam me me mus, tiam sis tsis ntev ces nws loj zuj zus, nws huam zuj zus tuaj. Qhov txuas ntxiv mus thiab mas hauv Vajtswv txoj lus hais tias, txoj kev sim siab txhua txhia yam uas yus ntsib ntawd, tsis hais los ntawm qhov twg los kuj xij, na Vajtswv yeej los qheb txoj hau kev rau yus lug tau, thiab tej ntawd tsis sab dua toj uas yus yuav ris tsis tau li no na, thiab yus yuav muaj yeej tau, yog yus xav muaj yeej na. Qhov no mas yog hais txog txoj kev sim siab, kuv xav kom peb cim tej no yog, ib, Vajtswv txawm sim koj tiag tiam sis Vajtswv tsis dag ntxias koj nkaus Ntxwg Nyoog dag. Ntxwg Nyoog sim tiam sis Ntxwg Nyoog muab txoj kev dag los txuam rau txoj kev sim. Tiam sis Vajtswv sim tiag tiam sis tsis muaj txoj kev ntxeev ntxias los txuam nyob hauv yog. Thiab qhov tseem ceeb tiag tiag tsis yog leej twg sab nraud, yog yus ntag. Thov kom koj txhob coj peb mus poob los mus qaug rau txoj kev sim siab. Lo lus thov no mas tsis yog thov tias Vajtswv ntuj thov kom peb txhob ntsib tej no, vim yog lo lus thov no nws yeej yuav pes pais tsis tau, vim yog peb yuav tsum ntsib kom tau xwb xwb li na. Mas tsis yog yus thov Vajtswv tias kom yus txhob ntsib li no na, vim yog pes pais tsis tau. Yog los ntsib puag thaum chiv keeb los txog niaj hnub nim no es yus thov Vajtswv kom yus txhob ntsib no pes pais tsis tau os. Tiam sis yus thov hais tias Vajtswv thov kom kuv ntsib tej yam uas tsis txhob hnyav dua toj uas kuv yuav ris tsis tau los kuv yuav swb nws no na. Txhob ntsib tej uas hnyav dua toj los txhob cia kuv swb tej ntawd. Vim yog yus yeej paub tias yus yuav tsum tau ntsib ne, Vajtswv txoj lus yeej los hais li no, yog peb ua neej nyob mas peb yuav tsum tau ntsib tej kev sim siab ntau ntau yam, mas koj yuav tsum nrog nws sib nyom hais tias thaum kawg leej twg yuav yeej li no na. Mas kom koj tsis ntsib li mas pes pais tsis tau na, lo lus no mas txhob thov vim yog pes pais tsis tau. Tiam sis thaum ntsib lawm no na, kom txhob ntsib loj dua toj yus ris tsis tau, los yus yuav swb nws li no na. Hais txog txoj kev uas kom yus txhob ntsib muaj npaum lias muaj ntau ntau qhov, tiam sis kuv muab rau peb plaub yam yog. Vaj ntxwv Daviv hais li no, ขออย่าให้จิตใจข้าพระองค์เอนเอียงไปหาความชั่วใดๆ หรือให้ข้าพระองค์สารวนอยู่กับความชั่วร้ายร่วมกับคนที่ทำความบาปผิด และขออย่าให้ข้าพระองค์กินของโอชะของเขา Vaj ntxwv Daviv hais tias thov Vajtswv, kuv thov koj es kom kuv lub siab txhob qaug mus rau txoj kev txhaum no na. Thaum pib mas pib tsis tau mus nphav rau leej twg, tiam sis pib ntawm yus lub siab los ua ntej, txhob qaug, thiab txhob pheej xav mus xav los txog txoj kev qaug ntawd no na. Qhov uas koj lub hlwb pheej nyob qhov twg ntev ntev lauj no ces qhov ntawd yog qhov uas yuav coj koj ntag yog. Thiab kom yus txhob khib tej yam uas ntsia nkaus zoo tiam sis tiag tiag tsis zoo no na. Lwm tus ua mas nws yog ib yam qhov noom qab zib rau lwm tus lub neej tshaj, tiam sis ntawm yus lauj no mas nws tsis yog li no na. Kom yus txhob ntshaw tej ntawd. Mas yog li no yus yuav tsum thov Vajtswv hais tias Vajtswv thov koj kom kuv tsis txhob nyiam ua tej kev phem kev qias los tej uas tsis zoo ntawd, es kom kuv txhob nrog tej ntawd ua si npaum tej ntawd pheej yog kuv phooj ywg na. Es kuv pheej xav tsis ua cas, zaum no tsis ua cas, txawm mus los yeej tsis qaug li os, yeej tsis muaj dab tsi li os, kuv yeej yeej no na yog. Yus tsis txhob xav li no, vim yog yus yog me nyuam neeg xwb, yus yog tus muaj lub zog tsawg tsawg, yus tsis paub yus tus kheej. Yus tsis paub yus tus kheej na yog. Petus hais li cas? Petus hais rau tus Tswv Yexus hais tias, tus Tswv, koj mus qhov twg peb nrog koj mus, peb yeem nrog koj tuag. Tus Tswv Yexus tias, Petus, ua ntej uas qaib yuav qua na, koj yuav hais tias koj tsis paub kuv peb zaug no na. Tam sim no koj txawm hais lo lus no, tiam sis koj tsis paub koj tus kheej. Tib pliag ua ntej uas qaib yuav qua xwb, koj twb lees hais tias tsis paub kuv peb zaug no, kuv xub hais rau koj paub ua ntej. Li no mas qhia kom yus paub hais tias yus yog me nyuam neeg mas yus txhob xav hais tias yus muaj zog, kuv mus los tsis ua cas, yeej los yeej li no na. Txhob xav li no. Thaum yus thov Vajtswv tias Vajtswv thov kom koj txhob coj kuv mus rau txoj kev uas raug sim siab no mas, thaum koj thov li no, koj yeej hais kiag Vajtswv tias Vajtswv thov kom koj pab kuv es kom kuv txhob nyiam qaug mus rau tej no. Es tej no txawm yab yaum kuv los kom kuv txhob nyiam ua, kuv txhob khib. Lawv txawm ua ua los yog lawv tug, qhov no kuv tsis nyiam. Lawv txawm ua los nkaus tej qhov noom qab zib lawv niaj hnub noj es lawv niaj hnub nyiam ua los kuv tsis ntshaw noj, kuv tsis ntshaw ua li no na. Yuav tsum thov Vajtswv li no. Tsis yog tias Vajtswv thov kom koj tsis txhob cia kuv ntsib tej no es Vajtswv cia muab tej ntawd swb mus es koj thov yooj yooj yim li no es Vajtswv cia li muab tej ntawd swb yooj yooj yim, tsis yog no yog. Koj tsum koom tes nrog Vajtswv es kom koj txhob nyiam xav txog tej no. Pib ntawm qhov koj xav tso txog ne, koj xav ib zaug dhau ib zaug, ib zaug dhau ib zaug ces pib qaug lawm lauj no na yog. Koj mus ib zaug tsis ua luaj twg, zaum thib ob peb plaub mus thiab mus ces tab sis thim tsis tau lawm, thum tsis tau lawm, qaug lawm li no na, thuam lawm li no yog. Mas kom peb tsis txhob, peb thov Vajtswv kom yus tsis txhob muaj lub siab xav ua li no, vim yog ib puas tsav yam pib los ntawm lub siab ne. ความสุขเป็นของบุคคลที่ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ย li no na yog. Tau kam qhia kom peb paub hais tias yus tsis txhob coj yus mus rau hem kas los สถานการณ์ uas มีความสุ่มเสี่ยง na, mus muaj โอกาส uas yuav raug txoj kev sim siab. Yog lawv yaum yus tias peb mus yog qhov no, koj yeej paub tias yog koj lees lus lauj no ces koj อาจจะเป็นไปได้ hais tias koj yuav qaug no ces kuv tsis xyeej, tsis mus no xwb las. Los koj hais li cas? Yog lawv yaum koj na, koj txhob coj koj tus kheej mus rau qhov chaw uas yuav raug txoj kev sim siab. Lug qhov ntawd kom tau, lug qhov ntawd kom tau. Twb hais ob peb zaug lawm, qhov koj lug qhov ntawd kom yeej mas twb zoo tshaj rau qhov koj poob mus rau qhov ntawd es koj yuav nti kom dim qhov ntawd tawm los na. Qhov koj lug lawm mas yooj yim tshaj rau qhov koj twb poob lawm koj mam tawm los. Ces yus txhob coj yus tus kheej mus rau tej สถานการณ์ uas zoo li no no na. Cov peb kuv nyiam uas peb coj peb tus kheej mus rau tej สถานการณ์ no nws muaj ความสุ่มเสี่ยง uas yuav ntsib tej uas zoo li no. Yus xav tias yuav yeej tiam sis thaum kawg yus yuav swb, yog, thiab qee zaum yus tsis paub tom ntej tiam sis yus pheej xav sim li no na. Peb cov no mas yeej xav sim ua Adas Evas ntag os. Peb poj koob yawg koob ua li cas lub noob ntawd yeej poob tsis deb tsob li no na. Kuv twb ua qhov no rau peb saib ib zaug lawm tiam sis kom nej rov qab muab rau peb saib kom peb pom hais tias yog koj sim los no ces nws yeej los muaj ความสุ่มเสี่ยง na. Qee zaum ces nws lig rau toj lawm, tos koj pom koj paub nws twb lig rau koj lawm no na yog. Kuv twb muab rau peb saib dua lawm thiab os, จะทบทวนนิดนึง. Pom ob niag no xav tsis ib yam os. No Xav tias cov los khej os, niag no xav tias yog cav ntoo xwb os. Muaj ntau yam koj tsis yeej pes yuav sim, koj ntsia xwb. Vajtswv cia yus muaj lub hlwb ntsia, cia yus muaj pob ntseg xav, es cia yus xav maj lim tau tias qhov no zoo phem xwb. Tsis yeej pes no koj yuav mus sim kiag koj mam paub li no na. Tsis kheev nyob hauv nkuaj, nyob hauv nkuaj zoo li cas ne no na, yog mus sim tias nyob hauv nkuaj zoo li cas, tsis yeej pes. Koj nug cov hauv nkuaj thiab es koj yeej paub tias hauv nkuaj zoo li cas lawm no na. Tsis yeej pes no koj yuav mus sim koj paub kiag ntag no na yog. Ces yog yus tsis txhob coj yus na mus nyob ntawm qhov chaw los nyob hauv hem kas los nyob ntawm tej xwm txheej uas yus muaj o kas uas yus yuav swb txoj kev sim siab ntawd. Yog lawv yab yaum lauj ne ces koj tias tsis xyeej os no na. Qhov no mas nws yooj yooj yim, nws pib los ntawm qhov tias luag yab yaum yus no na yog, hais tias pib yooj yooj yim los ntawm qhov no. Tom qab ntawd ces koj xyaum mus nyob qhov chaw ntawd, txog qeb hais tias koj zaum tsaws no na, koj zaum tsaws no mas thiaj tias nkoj cag qhov ntawd lawm lauj li no na. Nws pib los ntawm qhov tias lawv yab yaum koj, lawv nab nam koj ces koj ntshe sim seb zoo li cas no na yog. Ces thaum ntawd yus maj mam pib ua, nws maj mam mus tob zuj zus mus txog qeb tias koj zaum nti tuag nthi ntawm qhov uas qhov chaw uas koj ua tsis yog ntawd. Ces txog thaum no lauj no ces thim los thim nyuaj lawm, thum los thum nyuaj lawm, lawb los lawb tsis tau lawm. Ces qhov zoo kawg nkaus ces yus thov Vajtswv hais tias Vajtswv, thov koj pab kuv kom kuv tsis txhob coj kuv tus kheej mus rau qhov chaw uas yuav raug txoj kev sim siab, kuv yeej paub tias ntshe kuv yuav tsis yeej. Yog yus pheej xav tias yus muaj zog heev lauj no ces txog thaum ntawd na, yus twb raug muab tom lawm, twb lig dua toj lawm, yus twb tuag lawm ces thaum ntawd lig dua toj heev lawm, yus yuav tig los los nws lig dua toj heev lawm no ces yus kuj thov Vajtswv kom Vajtswv yeej tsis coj yus mus li no, tiam sis yus pheej coj yus mus no na yog. Tej qhov yus mus ntawd mas yus xav tias tsis ua luaj twg na. Ib yam nkaus thaum uas ib Ntxwg Nyoog hais mas Ntxwg Nyoog kuj tias cov txiv no zoo nkauj thiab zoo noj tshaj li os Evas. Tiam sis Vajtswv txwv tsis pub neb noj xwb, zoo nkauj tshaj neb saib mas. Yog neb noj qhov no thiab mas yuav zoo tshaj li os li no na. Ntxwg Nyoog kuj hais rau Vajtswv ib yam thiab tias, o, koj twb yoo mov los tau 40 hnub 40 hmo lawm na, yuav qhov uas koj tsau plab tam sim no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws na. Yog tsis ua no xyov koj ces yuav tuag ua ntej yuav ua tes dej tes num tiav os. Noj, koj yog Vajtswv me tub me nyuam, koj yeej los yog nws me tub, koj yeej yog Vajtswv ntag, koj hais kom cov pob zeb no ua mov tsis dhau koj peev xwm li os. Nws vav dim tshaj os. Thaum Ntxwg Nyoog los hais ntxhi rau peb mas nws lo lus qab zib tshaj plaws, mas peb muaj ntsis nyiam qaug rau tej lo lus uas ib qab zib, tiam sis pes yas phib no na yog, mas kom yus na khiav kom dhau qhov ntawd, khiav kom dhau xwb os, txhob mus txog qhov ntawd mas nti tawm los mas nyuaj na, txhob mus kov mas zoo kawg nkaus. Tim lawv li no kuv thiaj zoo li no, txhob muab lo lus no pov rau luag na. Niag poj niam no de rau kuv noj na, puas yog? Evas tias niag nab no ntxias kuv na, thaum kawg nyias di nyias kom nyias dim lub txim xwb. Tiam sis Evas nim muab riam phom twb ntawm koj qhov ncauj koj tsis noj muab koj tua los cas? Niag nab txawm yuav ua nruj ua tsiv tias koj tsis noj muab koj tua los cas? Lawv txawm dag ntxias koj los koj txaus siab koj thiab ne, muab lub txim nog rau luag kom tag tsis tau. Mas kom zoo kawg nkaus na, yus tsis txhob xum xiam, yus tsis txhob coj. Peb nyob tiam neej no mas xav tham nab kas tom ntej tsis paub, tiam sis tam sim no mas mus tsis tau txog qeb ntawd. Xauv Doos Kaumaulas mas thaum Vajtswv tus tub txib los txog ua ib loj ne yom, mas muaj cov tib neeg tuaj coob coob tuaj yuav muab cov ntawd deev no na. Yuav muab lawv deev. Peb nyob hauv zej hauv zos leej twg tuaj thab yus, yus mus thab lawv xwb os, puas yog? Yus kaw yus nyob hauv yus txaj lawv pheej tuaj thab yus puas muaj? Tom ntej tsis paub na, tiam tom ntej yuav muaj, tiam sis tiam no koj mus thab lawv xwb os. Txawm muaj pawg lug nyob hauv zej hauv zos koj tsis mus, lawv yeej tsis tuaj. Los yog lawv tuaj tiag tiag koj tsis qheb qhov rooj, yuav muaj dab tsi no, npuaj tes ib sab txhuab kum nrov, txhob muab lub txim no nog rau luag, koj ris koj twj ywm xwb thiaj tag tag. Koj paub hais tias qhov twg muaj ความอันตรายเสี่ยง, txhob mus xwb, lug kev kom tau thiaj li ปลอดภัย xwb. Koj mus rau hauv lawm mas koj mam thov Vajtswv, Vajtswv thov koj pab kom kuv dhau qhov no, nyuaj tshaj dua qhov tias Vajtswv thov koj pab kuv kom kuv txhob mus raws lawv yab yaum kuv. Li no mas haj tseem yooj yim dua thiab na. Khiav kom sai tshaj plaws no ne yom. Yauxej, nej yeej pom Yauxej os. Yauxej mas nws yog ib tug zoo nraug heev, mas nws mus ua qhev nyob ntawm ib tug na, Potifas, mas Potifas poj niam mas ntshe tseem yog hluas nkauj heev yom, mas nws xav deev Yauxej na. Mas cov twb muaj tiam neej puag thaum ub los lawm na, poj niam muab txiv neej mos no na yom, puas yog? Nim no mas txiv neej muab poj niam mos xwb, tiam sis tiam thaum ub mas poj niam yeej muab txiv neej mos li los. Tiam sis Yauxej tas zog nti tshaj txog qeb tias nws niag poj niam no na rub tau lub tsho xwb no na. Tsis yog lam nti ธรรมดา xwb, nti ธรรมดา mas tsis dim li lawm, nti tas zog. Ces niag poj niam, niag no mas thwm tau tias yog nws tus nais os yom, tiam sis xav deev nws no na. Ces nws nti tas zog khiav ntawm qhov chaw ntawd mus. Ces thaum kawg ces niag poj niam no rub tau lub tsho xwb ces nws thiaj li mus foob nws tus txiv hais tias Yauxej nws muab nws ua tsis zoo li no na. Ces tus txiv ntawd kuj pob ntseg sib thiab ces thiaj li muab Yauxej coj mus kaw hauv nkuaj li no na. Yauxej tas zog nti tiag tiag, khiav ntawm qhov chaw ntawd. Peb ces twb tsis nti tiag tiag, ua txuj nti no xwb na, ua txuj nti txhuab kum dim no, ua txuj kom lawv paub ntawd ob nws twb ib nyuag ua li no xwb os, tsis tiav num ib zaug. Yuav tsum tas zog tiag tiag nkaus Yauxej no na, tas zog no nws kam tiag tiag no na. Ces thaum kawg nws zog nws cuag yus los cas yom? Nej puas pom ib tug twg uas poj niam muab txiv neej mos txiv neej swb no? Pes pais tsis tau no na. Vajtswv hais rau yus li no, khiav kom deb tshaj plaws qhov chaw ntawd, vim yog qhov chaw ntawd yog qhov chaw muab koj qhau kiag ntag mas koj txhob xav tias koj muaj zog koj yuav yeej no no yom. Tas zog tiag tiag es thiaj li dim. นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก es peb cov txiv neej nim no mas leej twg pheej nyiam nyiam yos no na, tus ntawd mas ua txuj nti no xwb na yog puas yog? Tas zog tiag tiag, tas zog tiag tiag, thum tiag tiag, tsis loo dees ib zaug li os. Tsis loo dees ib zaug li, yog loo dees lauj no ces thwm tau tias koj yeej lawm lauj na, yeej lawm. Koj txawm yuav tuag mus tiam sis koj tsis txhaum no ces thwm tau tias koj yeej lawm los mas. Tiam sis koj ua ywj koj lub siab tiag, tiam sis yog koj ua txhaum lawm thwm tau tias koj swb lawm. Thaum kawg no na yog, yog yus ho nyob tau tej สถานการณ์ uas nti tsis dim tiag tiag lauj es yuav tsum raug sim siab lauj no ces ua nkaus tus Tswv Yexus no na, ต้องไม่ตอบสนองการทดลองด้วยวิธีการที่ผิดจากน้ำพระทัยของพระเจ้า no na yog. Yog yus raug rau txoj kev sim siab li ntawd tiag tiag los yus yeej paub tias Vajtswv txoj lus yog li cas no ne yog, mas yus yeej paub tias Ntxwg Nyoog yuav siv txhua txhia txoj hau kev vib thi ntxeev ntxias yus, a cas pib los ntawm qhov tias hais lus mos kawg nkaus, cev yam uas koj ntxim nyog noj mas qab tshaj plaws rau koj lub neej li no na, zoo tshaj plaws rau koj lub neej. Maj mam los ntawm qhov mos mos ntawd mam los txog qhov ntxhib ntxhib, qhov uas hais lus ntxhib ntxhib, qhov uas ua ceev ceev rau koj mam raws los zuj zus. Tiam sis txawm yog li cas los kuj xij, yus yuav tsis ua raws tej lo lus dag ntxias los tej lo lus sim siab ntawd, vim yog yus paub tias Vajtswv txoj lus uas Vajtswv qhia yus mas yog li cas thiab tej dej siab ntawd yog li cas no na. Mas Ntxwg Nyoog txawm sim tus Tswv Yexus tag los Tswv Yexus, Ntxwg Nyoog puav leej muab Vajtswv txoj lus coj los sim xwb. Zoo nkaus hais yom, Txoj kev sim siab no mas pom kom tim mas nws yuav muaj qhov zoo los txuam nyob hauv, tsis yog qhov phem xwb xwb li na, nws muaj qhov zoo los txuam nyob hauv thiab. Tiam sis yus niag dig muag lawm ces koj tsuas pom qhov zoo xwb, koj tsis pom qhov phem no na. Lub sij hawm uas yus yuam kev ntawm na, nws muaj ob yam sib xyaw nyob qhov ntawd. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces yus qhov muag dig lawm ces koj ntsia tsis pom qhov tsis zoo, koj tsuas ntsia pom qhov zoo uas Ntxwg Nyoog dag koj ntxias koj xwb. Ntxwg Nyoog puav leej muab Vajtswv txoj lus coj los hais xwb xwb li na. Ces qee zaum ces thaum yus raug kev dag ntxias nws kuj los ntawm tej uas zoo zoo nkauj li no na, ces yus yuav tsum nti ka dim xwb no na yog. Kuv yob tus yam rau peb pom, yam uas nab sim Adas thiab Evas mas sim txoj kev ua ob tug ncaj ncees rau Vajtswv, tiam sis muab dab tsi sim? Muab tsob txiv uas ntxim nyog noj kawg nkaus ntawd los sim li no na. Yuav paub tias ob tug yuav ncaj ncees tsis ncaj ncees mas yuav tsum muab ib yam dab tsi uas pes khwj mws ntawm txoj kev sim no na. Ces thaum kawg tsob txiv no mas noj mas tsis tuag li ne, tsob no mas cawm txoj sia, koj noj mas koj cuag Vajtswv li os. Tam sim no mas neb tsis tshua tau cuag Vajtswv os, vim yog neb tsis tau noj qhov no ne. Vajtswv txwv tsis xav kom neb zoo xwb os. Neb noj mas neb yuav zoo cuag Vajtswv puas yog? Tej lo lus no lus qab zib xwb xwb li ne yog. Koj ua mas yuav zoo rau koj lub neej xwb xwb li os. Mas qee zaum tej phooj ywg yuav yab yaum yus li no, yus lub siab yuav yab yaum yus li no. Yog tau qhov no lawm mas yuav zoo rau yus xwb xwb li, yab yaum dag yus li no. Yauj kuj raug sim siab los ntawm txoj kev uas nws ncaj ncees rau Vajtswv. Es Ntxwg Nyoog muab dab tsi sim? Ntxwg Nyoog muab tej yam, muab peb yam uas no sim yog qhov uas sab tshaj plaws. Qhov thib ib, 100 tsav yam uas Yauj muaj ntawd piam tag nrho. Qhov thib ob, ครอบครัวสูญสิ้น li no na, nws cov tub cov ntxhais piam tag tuag tag los nws poj niam haj tseem ua tsis zoo rau nws, tsis nyob nws tog thiab mas thwm tau hais tias nws piam tag thiab qhov kawg nws haj tseem muaj ib yam mob uas mob txom nyem tshaj. Mas kev ua neej nyob yog yus tej cuab yeej cuab tam piam tag lawm lauj no ces yog yus ครอบครัว haj tseem nyob mas tsis ua luaj twg. Yog yus ครอบครัว piam tag yus haj tseem cev ntaj ntsug pom qab tes li qub mas kuj haj tseem muaj lub zog ua txuas ntxiv thiab. Tiam sis Yauj piam tej no huv tib si. Cuab yeej cuab tam 100 tsav yam los piam tag, me tub me ntxhais los nws poj niam los, me tub me nyuam piam tag, tus poj niam los tsis nyob nws tog, thiab nws haj tseem muaj mob txom nyem ntsuav li no. Qhov no yog txoj kev sim. Ntxwg Nyoog sim, tiam sis Vajtswv tso cai, koj sim tau li no na. Ntxwg Nyoog yog tus uas los sim os zaum no na, tiam sis Vajtswv tso cai, Vajtswv a nub yaj no na yog, a nub yaj. Tiam sis thaum kawg Yauj kuj yeej lawm, Yauj kuj yeej lawm, Yauj tsis swb yog. Anplahas kuj raug sim thiab. Hais tias yuav paub hais tias nws cia siab rau Vajtswv tsis cia siab sim los ntawm qhov twg los? Muab koj tus tub uas koj hlub tshaj plaws mus tua fij rau kuv. Ces yog Ixakas xwb las. Nws muaj tub mas yog muaj Ismael thiab os, tiam sis tus ntawd mas yog nws tus qhev, tus qhev ntxhais qhev me nyuam xwb, ho tus Ixakas mas thiaj yog nws tus poj niam tus tub. Vajtswv sim, qhov no mas tsis yog Ntxwg Nyoog sim, Vajtswv txoj lus tias Vajtswv sim no, siv lo lus no ntag os. Muab koj tus tub uas koj hlub tshaj plaws ntawd tuaj tua fij rau kuv. Anplahas cia li sawv ntxov tag kis, yeej los ncaj ncaim nrag lawm coj tus tub no mus. Tiam sis thaum Anplahas tab tom yuav tua lauj no ces Vajtswv tias, cia li lauj Anplahas, kuv pom koj txoj kev uas koj tag siab rau kuv lawm. Ces thiaj li muaj ib tug me nyuam yaj nyob tod, Vajtswv npaj tseg cia lawm ces muab tus tod tua fij rau Vajtswv. Qhov no yog txoj kev sim uas hnyav tshaj. Kuv xav tias peb cov no tsis tau txog qeb no, tiam sis muab tej no ua tus yam rau peb paub tias cov ua ntej peb lawv yeej raug sim los lawm thiab raug sab tshaj rau peb. Daniyas los Daniyas na yog cov phooj ywg raug sim dab tsi? Nepukhadnexas hais tias ua tau ib tug mlom kub siab pas mas 60 tshim, mas pas mas 26, 27 mev pas mas li ntawd, muab kub puab os. txhua txhia lub hauv caug yuav tsum qhau pe tus mlom no. Leej twg tsis qhau pe lauj no ces yuav raug muab pov rau lub hav lub taw uas kub tshaj plaws no na. Ces Daniel peb tug phooj ywg no mas tsis pe. Lwm tus qhau hauv caug tag, tiam sis peb tug phooj ywg no mas tsis qhau hauv caug vim yog peb tug no mas ntseeg Vajtswv. Ces thaum kawg peb tug no thiaj li raug muab pov rau lub qhov taus fais uas muaj hluav taws ci tshaj plaws. Tiam sis thaum muab pov mus rau hauv na ua cas lawv pom tsis yog peb tug lawm, tiam sis pom plaub tug no yog. Ib tug no mas muaj dawb dawb li na, yog nkaus Vajtswv tus tub txib nrog lawv nyob, ces lawv tsis ua li cas li no na. Qhov Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Qhov no mas yog muab txoj kev ploj kev tuag los sim txoj kev ntseeg tias puas ncaj ncees rau Vajtswv. Mas yog no yog koj pe tus mlom no ces dim, yog koj tsis pe no ces raug muab pov rau qhov no. Es Daniel ne, Daniel ne raug sim dab tsi? Daniel mas nws yog ib tug uas raug cab mus ua cev qhev nyob Npanpilos teb chaws lawm ntev. Thaum nws mus haj tseem hluas hluas, nws mus nws yog ib tug nom loj heev, qe ntawm vaj ntxwv me ntsis xwb. Ces lawv khib nws na, lawv xav tsis zoo rau nws, lawv yuav muab nws ua li cas lawv ua tsis tau vim yog nws yog ib tug tib neeg zoo heev. Ces lawv paub hais tias ib vib thi uas yuav qhau Daniel tau ces yog qhau nws los ntawm nws txoj kev ntseeg xwb lawm. Ces lawv thiaj li mus hais rau vaj ntxwv hais tias, Vaj ntxwv, thov koj tawm ib tsab ntawv. Tsab ntawv ntawd lawv hais li no hais tias, txuas qhov no mus 30 hnub tom ntej mas tseev tsis pub ib tug tib neeg twg thov Vajtswv rau nws tus vaj tswv li, tsuas yog thov koj xwb. Mas leej twg ua li ntawd lauj no ces txhaum, ces muab nws coj los rau txim no na. Ces vaj ntxwv kuj pom zoo na, kuj tsis paub tias xyov nws xav li cas, nws kuj pom zoo li ntawd thiab. Vim yog lawv paub tias vib thi no mas thiaj li muab Daniel cam kas tau xwb, yog lwm vib thi mas tus tib neeg no zoo txaus li lawm mas koj yuav nrhiav txoj hau kev muab nws qhau mas qhau tsis tau li. Mas koj xav muab nws cam kas lauj no ces muab nws txoj kev ntseeg ntawd ntag lauj. No ces Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, txawm txoj cai ntawd tawm tshaj tawm tias 30 hnub txij tom ntej no mus lauj no ces leej twg haj tseem qhau hauv caug thov lwm tus vaj tswv ces tus ntawd raug txim. Nws los Daniel tsis xoom cai li. Nws niaj hnub thov Vajtswv, ces cov nom tswv uas yog nws yeeb ncuab ntawd na pom li ntawd ces lawv thiaj li muab mus qhia rau vaj ntxwv. Ces nws thiaj raug lub txim uas muab pov rau hauv qhov tsov ntxhuav, Vajtswv hais li ntawd. Vajtswv txoj lus hais li ntawd mas tus vaj ntxwv ntawd mas yog tus uas nyiam Daniel tshaj, mas nws txhawj tshaj tias xyov puas dim lauj no ces nws tsuas hais tias, Daniel, thov kom koj tus Vajtswv cawm koj kom dim. Ces thaum sawv ntxov nws tuaj hu tias, Koj puas haj tseem nyob zoo os? No ces Daniel thiaj hais tias, Kuv tus Vajtswv yeej pom tias kuv ncaj ncees, kuv tsis txhaum dab tsi li ces nws dab tsi tuaj cawm tuaj pab kuv, ces cov tsov no tsis tom kuv li os. Ces thaum vaj ntxwv pom li ntawd, ces vaj ntxwv thiaj li tau muab cov nom uas hais tsis zoo ntawd na yog txhob txwm tsim txoj kev cai no es yuav nrhiav txoj kev muab Daniel tua no na, thiaj li muab cov nom cov tswv ntawd tua pov tseg pov rau qhov tsov no. Qhov no yog Daniel txoj kev sim siab uas raug sim hais tias seb nws puas ncaj rau Vajtswv. Tswv Yexus kuj raug sim no na, lwm tus raug tag, tam sim no ho los txog tus Tswv Yexus raug. Ntxwg nyoog muab qhov twg coj los sim? Muab zaub mov. Thaum yus tshaib plab tshaj plaws, koj tseem tsum nyiaj los tseem tsum mov? Thaum tshaib plab tshaj plaws na, zaub mov thiab dej yog qhov tseem ceeb tshaj plaws os. Lub sij hawm ntawd na, koj muaj nyiaj los nyiaj noj tsis tsau. Exaus thiaj li hais rau Yakhauj hais tias, Xim huav pis tsis muaj qab hau dab tsi os, thov kom tau ib tais taum liab uas koj tab tom hau qab qab no ces txaus li os. Puas yog? Thaum tshaib plab tshaj plaws ntawd na, qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj. Ces Ntxwg Nyoog thiaj li sim qhov ntawd. Vajtswv tus tub tiag ces koj peb nyuag ua no koj muab peev xwm ua tau kawg tsis nyuaj li os li no na. Koj qhau kiag hauv caug ces ib puas tsav yam hauv qab ntuj no yog koj li, kuv yuav puab rau koj. seb sim seb nws puas haj tseem yuav ncaj ncees rau nws lub hom phiaj thiab nws puas ua raws Vajtswv lub siab nyiam li no na yom. Tiam sis thaum kawg peb kuj pom hais tias Tswv Yexus nws kuj yeej los lawm. Peb los me ntsis saib txog Petus lub neej. Petus nws kuj raug kev sim siab thiab. Tus Tswv, kuv nrog koj mus, koj tuag los kuv yeem nrog koj tuag. Vajtswv tias ua ntej no xwb, qaib yuav qua no ces koj twb lees tias tsis paub kuv peb zaug. Ces kas mus nws kuj mus tiag tiag li ntawd. Thiab pas vam xam sau cia tseg cia hais tias Petus na ua Vajtswv tes dej tes num ces thaum raug tsim txom, thaum raug tsim txom no ces Petus txawm khiav. Lawv sau lawv hais los li ntawd, ces Petus txawm khiav kom dim txoj kev tuag li ntawd no na yom. Ces thaum khiav na has, nej pes lwj thij lauj tom kas mas no xwb os. Ces ntawm tog kev na, ntawm tog kev uas nws tab tom khiav ntawd es ua cas nws pom tus Tswv Yexus li no na yom. Nws pom Tswv Yexus tab tom los mus tom qhov chaw nws tab tom khiav ntawd ntag no na, nws tab tom khiav kom dim, tiam sis tus Tswv Yexus tab tom mus tom qhov chaw uas nws khiav ntawd ntag. No ces nws thiaj nug tus Tswv Yexus tias, tus Tswv, es koj tab tom mus dab tsi? Kuv twb tab tom khiav qhov no kom dim tiam sis koj tab tom mus dab tsi tod no na. Ces tus Tswv Yexus thiaj teb Petus hais tias, kuv mus zaum no lauj no ces yog mus phwj kom lawv rov qab ntsia kuv ib zaug txuas ntxiv thiab. Thaum Tswv Yexus hais li no tag lauj no ces Petus thiaj li, nws thiaj li xav tau, nws thiaj xav tau, nws thiaj li xav tau tias, puag thaum ub na yus twb ua txhaum ib zaug lawm, ua cas zaum no rov qab ua txhaum ib zaug thiab? No ces nws thiaj li hais rau Vajtswv tias, cia li tus Tswv, cia li kom koj txhob mus lawm es cia zaum no kuv mam rov qab mus. Ces hauv pas vam xam thiaj li tau sau zaj no cia hais tias Petus mus zaum no lauj no ces nws mus tsis raug ntsia tuag, tiam sis nws tsis kam raug ntsia nkaus tus Tswv Yexus es cia nws taub hau nyob sab hauv es ko taw nyob sab saud. Kev sim siab zaum no lauj no ces nws tsis yeej txoj kev tuag, tiam sis nws yeej txoj kev yog lawm, nws yeej txoj kev ncaj ncees. Nws txawm tuag lawm los qhov tuag ntawd tsis tau qhia hais tias nws swb, nws swb ntawm qhov ntawd no na yom. Mas qhov no nws yog ib txoj kev sim uas muab yus lub neej txoj sia mus sim ntag. Tsis muaj sau Vajtswv txoj lus, tab sis pas vam xam lawv tshwj lawv sib hais sib txuas los li ntawd. Cia kuv rov mus rau lawv ntsia kuv ib zaug Petus. Ces Petus thiaj li xav tau li no na yom. Qhov no mas yog hem kas uas kawm khwj rau Petus lub neej. Yog koj tsis lees paub tus Tswv Yexus thiab ces twb dim lawm los ho na. Qhov no kuj yog txoj kev sim siab uas cov ntseeg Yexus tiam thaum ub ntseeg lawv sim thiab. Tsis nyuaj kiag li os. Yog koj hais tias koj tsis paub Vajtswv no ces koj twb dim lawm, tiam sis yog koj tias koj ntseeg Vajtswv lawm ces lwm tus yuav rau txim rau koj. Es tiam neej ntawd lawv txawm ntsib kev ploj kev tuag los lawv zoo siab. Txawm tuag lawm los kuv txoj kev ncaj ncees uas kuv muaj rau Vajtswv no haj tseem nyob ces yog kuv yeej lawm no na. Qhov no peb hem kas nws pi 155, yog qhov xov 155. Pov-li-kham no mas nws yog Yauhas tus thwj tim no. Nws yog ib tug uas ncaj ncees rau Vajtswv, thaum nws los laus muaj 86 xyoo, ces muaj txoj kev tsim txom, ces lawv pom tias nws yog ib tug laus uas ncaj ncees zoo heev, ces lawv tsis xav rau txim rau nws. Ces lawv hais rau nws tias yog koj thim Vajtswv lauj no ces peb tso koj dim, tiam sis yog koj tsis thim Vajtswv lauj no ces yog peb tsis rau txim rau koj los tej hlob yuav tsis zam rau peb thiab ces kawg yuav tsum tau muab koj tua. No ces nws yeem na, tuag es nws tsis thim li no na. 80 xyoo uas tag los lawm kuv ntseeg Vajtswv, Vajtswv tsis tau ua txhaum rau kuv ib yam dab tsi li, mas yog li no kuv yuav tsis ua txhaum rau nws. Mas nws hais lo lus no, mas lawv thiaj li muab nws tua lawm no yog. Nws tsis dim txoj kev tuag tiag, tiam sis nws yeej txoj kev sim siab lawm. Yog koj tsis ntseeg Vajtswv thiab ces koj twb dim ne. อันนี้เป็นเหตุการณ์ในปัจจุบัน no yog. Qhov no mas เป็นเหตุการณ์ tsis yog txhua txhia lub teb chaws, tiam sis qee lub teb chaws uas lawv txwv hais tias yog koj ntseeg Vajtswv loj no ces koj yuav raug tsim txom, koj yuav raug tua. Ces cov uas xav ntseeg tiag tiag nws yeej txiav txim siab ntseeg li lawm, vim yog lawv txoj sia ntawd tsis tseem ceeb npaum li nkaus lawv txoj kev ntseeg lawv cia siab rau Vajtswv. Yog li no, nws kuj tsis yooj yim rau yus ua neej nyob hauv ntiaj teb os. Peb ua neej nyob xyov Vajtswv yuav tso cai rau Ntxwg Nyoog yuav sim yus yam twg yus tsis paub, xyov yog zaj twg yus kuj tsis paub. Xyov yam sib mus rau yam hnyav, yam uas zoo nkaus qab qab mus rau yam uas ntxhib ntxhib ua kom yus mob mob siab. Xyov nws yog nws dab tsi, qee tus tias yog tej mob tej nkeeg uas tsis txawj zoo li, uas mob phem phem, los qee tus yog txoj kev tu siab tob tob uas nyob hauv yus lub siab, yus tsis paub tej no. Xyov nws yog nws dab tsi, es yus thov Vajtswv kom Vajtswv pab yus kom yus tsis txhob swb, tiam sis kom yus muaj yeej. Es tej kev sim siab ntawd txawm hnyav txawm sib txawm luv txawm ntev npaum li cas los kom yus yeej li no na, kom yus yeej. Es txawm yog txoj kev ploj kev tuag los lawv yeej hais nkaus peb tug uas yog Daniel tus phooj ywg no, Vajtswv yeej pab peb tau, yog Vajtswv txaus siab na. Tiam sis yog Vajtswv txawm tsis txaus siab pab peb los peb yeej tuag li os no na. Yus yuav tsum ntseeg txog qeb no, ntseeg txog qeb no yog. Tsis tas li ntawd xwb na, peb yeej los paub tias peb muaj yeej tau vim yog tus Tswv Yexus uas peb ntseeg no, nws yog tus uas twb kov yeej ib puas tsav yam lawm. Nws raug kev sim siab sab tshaj dua yus, tiam sis nws twb kov yeej lawm. Yog no nws muaj peev xwm yuav pab peb tau, yog peb muaj cuab kav los nrhiav nws na, es peb txhob ntshai, peb los nrhiav nws, nws yuav pab peb kom peb yeej tej no no na yog. Yog yus paub Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus yeej yuav pab kom yus yeej tej no. Teeb meem mas yog yus pheej tsis paub, yus pheej tsis cia siab, yus pheej tsis khaws Vajtswv txoj lus rau yus lub neej, yus thiaj li raug txoj kev sim siab, yus thiaj li swb, swb ib zaug tag los ib zaug thiab li ntawd yog. Kuv kuj thov hais thaum kawg no thiab hais tias txoj kev uas Vajtswv pab yus kom yus dhau, yus muaj yeej no mas qee zaum tsis yog hais tias kom tej teeb meem ntawd txhob raug rau yus. Qee zaum yus haj tseem ntsib tej teeb meem ntawd tiam sis yus lub siab muaj yeej lawm. Vajtswv nim yog pab tus Tswv Yexus es kom nws txhob tuag es thiaj yog yeej? Tsis yog. Thaum kawg nws tuag, nws thiaj li yeej. Yog nws tsis tuag no ces nws swb lawm os, yog qhov tuag ntawd yog qhov yeej ntag. Thaum lawv sim siab cov ntseeg no tias yog nej ntseeg Vajtswv mas muab nej tua os, yog nej tsis ntseeg mas tso nej dim. Lawv los yeem tuag li, los Vajtswv yeej tso cai kom lawv tuag li, tiam sis lawv dim li no na. Mas yog no thaum Vajtswv tso kom yus raug txoj kev sim siab ntawd muaj qee yam mas yuav sab sab rau yus li, es Vajtswv tsis tau hloov tej xwm txheej ntawd kom ploj mus, tiam sis Vajtswv hloov yus no na. Muaj ntau yam Vajtswv hloov tej xwm txheej ntawd kom ploj, tiam sis muaj ntau yam Vajtswv tsis hloov, tiam sis hloov yus tej xwm txheej ntawd haj tseem nyob. Es seb yus ntsis yam twg no yom. Mas yog li no yus yuav tsum tau nug yus tus kheej txhua txhua hnub hais tias yam uas kuv ntshaw ntshaw, yam uas kuv qaug qaug ntawd ne, yam uas nws pheej los nra ntxias kuv ntawd ne yog dab tsi? Es yam uas kuv lub siab pheej nyiam qaug ntawd na nws yog dab tsi? Es yam uas kuv tab tom raug sim siab no na nws yog dab tsi? Es kuv yuav muaj yeej tau li cas? Mas tej no mas yuav tsum tau nug yus lub neej txhua txhua hnub li os. Nug yus, txhob cia lwm tus nug yus, yus rov qab nug yus es yus teb tej no kom tau. Qhov yus pheej qaug ntawd ne yog dab tsi? Es yus twb tab tom raug sim lawm ne yog dab tsi? Es yus yuav kov yeej tau li cas no na yom? Mas thov Vajtswv pab yus kom yus hla dhau tej no. Thaum xaus kiag lo lus thov Vajtswv hais tias เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิ์เดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆ ไปเป็นนิตย์ Ib puas tsav yam uas Vajtswv uas peb thov koj no, thov txhawb nqa koj mus rau qhov uas siab kawg nkaus. vim yog ib puas tsav yam yog koj li, meej mom hwj chim caum ci ib puas tsav yam yog koj li mus ib txhiab ib txhis. Yog li no thaum yus thov Vajtswv na yog, yus thiaj li pom hais tias yus pib los ntawm qhov hais tias thaum kawg Vajtswv koj siab kawg nkaus hauv peb lub neej. Vajtswv thaum xaus koj yog tus siab kawg nkaus tsim txiaj kawg nkaus hauv peb lub neej. Pib ntawm qhov Vajtswv tsim txiaj kawg nkaus los xaus ntawm qhov Vajtswv koj tsim txiaj kawg nkaus ib yam, es kom peb thov li no li no na yog. Qhov no yog lo lus uas tus Tswv Yexus qhia kom cov thwj tim thov, yog nej yuav thov Vajtswv lauj no ces nej thov li no. Es thov Vajtswv kom Vajtswv pab peb, qhov no yog qhov uas peb yuav tsum tau niaj hnub ua, tsis yog tias ntev ntev ua ib zaug, yuav tsum tau niaj hnub ua vim yog tej no yog tej tseem ceeb. Es yog tej uas peb yuav ua lauj no ces ncim ntsoov hais tias muaj xya yam uas peb yuav thov no, muaj xya yam uas peb yuav thov no. Peb yam ua ntej thiab yam xaus no mas yog qhov uas txhawb nqa Vajtswv. Yam thib plaub tsib rau mas yog yus thov rau yus lub neej, thov rau yus ib co phooj ywg, ib co ntseeg, ib co uas yog tib neeg no kom Vajtswv pab yus. Es kom yus nco ntsoov hais tias tej no yog yus tsis thov mas tsis tau. Yus thov es yus tas zog tiag tiag yus thiaj tau no na yog. Es thov Vajtswv pab peb. Es peb tshuaj saib peb lub neej hais tias yam twg peb ua txhaum rau Vajtswv lauj no ces thov kom Vajtswv zam lub txim rau peb. Yam twg lwm tus ua txhaum rau yus yus tsis tau zam txim na, thov Vajtswv kom Vajtswv pab yus kom yus zam txim tau rau lawv. Yam twg uas tam sim no yus tab tom qaug rau nws es yus yuav swb na, es yus lub siab muaj ntsis xib mus rau qhov ntawd lauj no ces yus thov Vajtswv es kom Vajtswv pab yus kom yus tso tseg rau qhov ntawd es kom yus thum yus thim qhov ntawd, yus thaub ntawm qhov ntawd los. Xav muab sij hawm no rau peb thov Vajtswv qhov no ntawm peb xuam tuas yog, es ib pliag kuv mam thov Vajtswv xaus qhov no. Txiv Vajtswv, peb nyob ua ke qhov no es peb nco ntsoov hais tias lub neej uas nyob ntawm tus Tswv koj xub ntiag yog lub neej uas zoo tshaj plaws hauv peb me nyuam neej uas peb nrhiav thiab peb ntsib hauv lub ntiaj teb no. Lwm yam ces yog qhov puag tom qab no lawm. Qhov peb tau los nyob ntawm koj xub ntiag uas ua koj me tub me nyuam, peb txawm ntsib qhov zoo qhov phem los koj nyob ze peb, es koj nrog peb nyob, es peb txawm muaj dab tsi los peb ua nug rau tus Tswv koj tau. Peb txawm ua tej yam tsis zoo los koj zam kev dav rau peb. Tej no ces yog qhov uas zoo tshaj plaws lawm, es koj cawm koj pab peb, es kom peb mloog koj lus es peb thiaj li tsis qaug tsis puam tsuaj mus rau ntxig nyoog los rau lub neej uas rhuav tshem peb. Vajtswv, peb ua koj tsaug uas koj mob siab peb es koj qhia kom peb txawj ua nug rau tus Tswv koj, es ua nug rau kom txhij txhua, txhua txhia yam uas peb ntsib hauv peb lub neej. Vajtswv, muaj peb cov kwv tij phooj ywg no ntau leej ntau tus tau ua txhaum rau tus Tswv koj, ua txhaum rau tej kwv tij phooj ywg uas yog tej yam uas khaws cia tob tob hauv lub siab uas qee zaum tso tsis tau zam tsis tau. Es Vajtswv, peb thov tus Tswv koj, es thov koj pab nws thiab kom nws zam tau tej ntawd, es tus Tswv koj yuav zam rau nws. Tos niaj hnub nim no ntsib teeb meem ntau ntau yam, lub neej siv sawv los ntshe qee zaum nws thov koj tag thov koj thiab los koj tsis zam rau nws vim yog nws tsis tau zam rau lwm tus. Es lub neej li no xyov ua los lawm tau tsawg caum xyoo hauv nws lub neej. Es Vajtswv, lub no lub neej thiaj li tsis sawv. Es Vajtswv, peb thov tus Tswv koj, es kom peb cim tau tej ntawd, es peb tig mus xav, es peb kom xav tau tej ntawd, es muab tej ntawd lees rau tus Tswv koj, es zam rau tus uas ua kom peb mob siab, ua kom peb tu siab. Es tus Tswv koj yuav zam rau peb thiab. Es muaj ntau leej ntau tus nws kuj qaug mus rau tej kev phem kev tsis zoo kev dag ntxias, ua kom nws lub neej puam tsuaj, ua kom nws cuab yim neej, ua kom tus uas nws hlub nws tshua ntawd muaj txoj kev nyuaj siab rau nws. Qee tus nws tab tom taug qaug mus rau qhov ntawd, qee tus nws tab tom nti kom dim qhov ntawd los, es xyov kuv yuav dim los tsis dim. Vajtswv, peb thov tus Tswv koj, es peb kuj yog ib tug me nyuam neeg uas qee zaum peb kuj yuav ntsib li ntawd. Qee zaum yog qhov sib, qee zaum yog qhov hnyav. Qee zaum peb twb ntsib lawm ntag, tiam sis peb twb tsis paub hais tias peb ntsib. Tos peb xeev tau ces ntshe twb lig rau toj lawm. Vajtswv, peb thov tus Tswv koj kom peb rau ncoo siab es peb maj mam xav qhov peb lub neej hais tias peb ua neej nyob muaj ntau yam kawg nkaus uas peb yuav ntsib es tej ntawd yuav dag ntxias peb, peb lub siab ntag los yuav dag ntxias peb. Es Vajtswv peb thov tus Tswv koj, es koj pab peb, es kom peb muaj yeej ntawm tus Tswv koj. Es hnub no txuas ntxiv mus kom lub ntuj yuav kaj rau peb, es kom koj qheb kev dav rau peb. Es Vajtswv, peb paub hais tias koj yeej muaj lub hom phiaj zoo, es koj tsis xav kom leej twg yuav swb, leej twg yuav puas tsuaj mus, es koj xav kom nws lub neej nce toj, koj xav kom nws khov sim, kom nws muaj dag muaj zog, koj xav kom nws tawg tej paj txiv zoo xwb. Tiam sis Ntxwg Nyoog nws los tshoov kom peb swb, es peb thov tus Tswv koj es koj pab. Es hnub no leej twg muaj lub siab li no, nws qaug zog, nws yuam kev, nws ua lub neej tsis tau raws tus Tswv koj lub siab nyiam, es nws txawj tu siab rau tej no, es nws xav pib dua tshiab ntawm tus Tswv koj. Vajtswv, hnub no txuas ntxiv mus lub ntuj lub teb yuav ntshiab yuav kaj rau nws, es thov koj pab kom nws ua lub neej muaj yeej, es hnub no nws yuav ua lub neej tshav ntuj nrig, yuav xyiv fab zuj zus mus, yam uas nws tuav yam uas nws ua yuav tau tshaj thawj zuj zus mus. Es peb cia siab li no, es tsis txhob cia leej twg ib tug uas hnov koj txoj lus no, es Ntxwg Nyoog muab tej ntawd txeeb mus tag, es thaum kawg tsis tshuav ib yam dab tsi hauv nws lub siab lub ntsws li, es thov kom Ntxwg Nyoog txeeb mus tsis tau. Es peb cia siab li no, es peb thov fij txhua leej txhua tus nyob ntawm tus Tswv koj txoj kev saib xyuas los ntawm tus Tswv Yexus lub npe, Amees. Kuj thov txim thiab ua siv sij hawm ntau me ntsis hnub no lawm.